Sehat ya. Nah, kok pasraman, rereh Hyang Bakwan. Wéh, wéh, sing dadi kéto kéto. Kén, kén Hyang Bakwan. Wéh, tegang raga sing dadi nak kéto, nanging sing rauh. Kén, kén. Kén, kén, kén. Boleh ngomong, boleh. Adi dini sing ada ngomong ya. Nah, ayo, jangan alas, jangan pacar. Nah, ya. Kita Hyang Begawan. Masa ini Hyang Begawan, eh? Wah, ini sebuah cai sing adi kamu. Masa ini Hyang Begawan, eh? Macam sih saya bicara Hyang Begawan. Ilah penguntal layah, ini dia kawan aja cuma. Dan minggu pas agak. Wah, ini kebisan kini di kemaya. Eh. Wéh, sing dadi kéto. Prabon jelas, Kak. Sing dadi lah, Prabon. Ngerti dah, Dewa. Eh, eh. Awak ngomong sing bisa. Yén amoné bagus-bagus né debu, beneh né ngelah daksana. Beneh ngelah pepineh. Iya, bro. Bro, titiang baratné, wah, wéndané. Kanuning, kanuning kénten, yo. Oné ngrasa liwat raos bapané gunung kodané. I Déwa nu patut mlajahang anggo. Né jani Déwa saget suba ngajak anak. Eh? Mirip usak I Déwa. Ngudiang I Déwa dini di pasraman. Itu masih eluh. Iya. Asal bepang nepuk anak muani, jeg cara butuh kumbin kedat. Hyang Begawan ten uning yén nak bajang sareng truna. Yén nak dados kulit, dados kulit mula kénten, nak sambil menyelam, sambil minum air kénten. Yén bapa malu nang ngrasang uyah, kéwala jani lun nu madan mlajah, kumbin patut. Ada nonton barang ada wawunya, ngejek-ngejek, no, dikira dari apa? Apa? Ampurayang titiang, Ratu Hyang Begawan. Sampun Ratu Hyang Begawan, ulah sami duka ring sikian titiang. Niki boya wénten tios. Niki wantah pasemetonan titiang saking jagat puniki. Yén dadi dih bapa kenangané Déwa. Yén amonto suba makelo Déwa dini di pasraman, sinah sing kena koné Déwa nginget. Mara ngrejek payasné. Oh, semeton I Déwa, oh, Prabu, nén malu. Angkalé bapa ngraosin kedeng-kedeng I Déwa. Adnyanan I Déwa anggon malu. Pang nyak ngelah rasa pepineh I Déwa, ningkir né patut, ningkir sing puh. Ini lagi ngawegang titiang sisip Hyang Begawan. Titiang pacang nyantenang raga, titiang nyantenang tios. Radén Semara Jaya, sané mawit saking jagat Lila Cina. Seken né lho. Inggih, titiang saking alit sampun polih kénten kacunduk sareng Ida, nah, Ida sampun duur malih. Ida. Putran bapané uli Lila Cina. Iya, patut. Nyak bagus né cara bapa. Ya, jos, aé, jos, aé. Jos. Eh. Ini bagus ini. Aksamang bapa nyening. Lalu lu kenapa ada di rumah? Merasa ngayu bagia bapa. Yén amoné suba makelo bapa ngajak ngapel, suba ngarauh. Adi bedah ngetil bapa ngantos nganggané Déwa. Né jani suba Déwa sida tedun mai ka pasramané. Bangga bapané. Nah, liang di kayu. Wani. Niki sangkaning titah Ibu Agung. Manten prasida titiang nglantur kamargi brahmacariya asrama. Nah, saja niki ring pasraman Déwa Wangi, dumaning pang sida kacunduk. Sareng sisikin titiang. Titiang. Né mula utamané Déwa pinaka putraning Ketut. Patut I Déwa nyelahang pajak I Déwa. Amongkén wewidangan I Déwa né. Pang sing I Déwa di puri dogén. Pang sing cara petapan I punyan kepuh. Parak ngerap saja punyan né. Kéwala sing dadi anggon. Kéwala jejeh pajak makejang. Yén jani suba Déwa sida tetun, tawang I Déwa, amongkén wewidangan I Déwa né. Nikén pajak I Déwa né. Patut ané baang I Déwa wantuan. To ané utama. Pamekas I Déwa né jani tedun mai sing jani lén mula antos. Ada pusaka ané patut sungsung I Déwa. Ada sastra ané patut tedunang bapa ring angga. Mani tukas I Déwa suba lantas madeg nata. Pang ada anggon I Déwa ngayunin pajak-pajak I Déwa. Lantas, ing Purbasari. Jani suba lantas tedun rakal I Déwa né, jani bapa mapikutun jenengan I Déwa. I Déwa min sikin I Déwa nak mula uli muti belingang I Déwa suba pecah. Apan titeling purana, lila tita ajak sorga dwipané, pang nyak abesik, pang dadi besik. Oh, mawinan lantas I Déwa minangka paman uli Yudistirané Darma. Malajah malu Déwa dini apa letak. Disubané ada pawanangan ditu mawali dadi Déwa. Itu masih Déwa. Ragané malu pina kejep. Pin idang suba ada panamaya Déwa. Dadi Déwa. Dumugi prasida titiang nunas saja ngantos puputang titi kawanan ledangan, antuk wiwidan titiang, mangda sida ring kukuran titiang dados titiang pesan kukuran ring jagat. Eh, Déwa Semunda. Setotaning bapa pinaka guru pangajian, apa né sida mabapa, makejang bakal tedunang bapa, yadiastun urip bapa nang makan. Sesama titiang ini kawan. Pemekas. Ya. Jadi ada ditu. Kéngkén patut bersih-bersih malu. Mapan cening bakal ini menurut pemekas saja. Nggih, sampun, sampun, titiang, titiang sampun siaga niki. Arep-arepé titiang jagi ngitung, Mas. Oh, énten, Mas, tiang anu uling lima margi tiang puruk. Mas, Mas, kopi. Oh, Mas, kopi. Kopi pahit, kopi pahit, nah. Pahit. Kemudian pahit. Pahit. Karena manisnya sudah kamu yang bawa. Eh, yén ngabita kopi, Bang, ngaba kopi? Oh, iya, sing ngaba kopi, udah main kopi. Kita ngaba ngaba kopi malu. Oh, sing kopi gitu. Dia cara beli kopi kayaknya. Jadi, aja dulu, malam saja putra apa ini? Ini malu aja. Mang Nawang, kéngkén ibu kita rasa hidup. Nih, nih. Punika manajer wacana ratu yang bawa yang ngirim. Nggih. Terus, terus, Jadi, kalau kami deh kopi, ya. Ah. Kopi. Ah. Nah, begitu main, nah, jangan ada sama, sama, sama. Aduh, yang sampun benar selalu. Seru. Ampurayang buat kegaduhan para pada makarmu. Mapan jani beli semua ada di lakar saja. Ngajak dewa di pasraman dewa. Bapan Déwa ané nawang kénkén angga wukuh dini di pasraman. Angin ja beli malu macecingan. Dija patut beli majalan. Inggih, Beli Agung. Sané mangkin, ngiring mrika dumun ring pasraman macecingan. Sambil masandang ring pasraman. Ayo, ayo, jalan. Dikéngkén déwék cang suka. Dikéngkén rasa déwék cang liang. Liang kenal matulih rasa sampun sida karya. Kunang jagat saka dipa kadi gani. Suba ban nyujur ané madan Gumawis ikang marang kabéh. Kasayang ikang bapa nahan prayojana. Kas. Suba ban nyujur né madan. Petitis prajuruné pamréntah jani né karaos meningkatkan sumber daya manusia unggul, sumber SDM sané berkualitas. Tuh, ning rasa ngranang déwék liang kadi jani. Murah kadén nyén saged dori. Beli, yén kéné pekeang beliné, demen-demen kena tiang beliné, yén mawinan kéto. Maciri beli, maciri beli. Napi linggih Ida Déwa Agung. Kéné mula patuté, pinaka Maha Patih Agung, nyidang beli ngayomin ngetisin keneh panjak beli. Hah? Demen tiang. Mula swadarman beli, murah kéto masih. Dadi pepatih di madan patih apa? Patuh kén kayun Ida Anak Agung bangsa iko. Sajabaning ento, sida tiang ketemu kén beli. Mapan beli né pesu mulih di puri, né maneng ka puri tangkil, né ada apa baosang Ida bén Ida Déwa Agung Putra. Yén unduk kéto takon murah, beli rasa tan pedas. Tan pada jariang waké, né madan paruman jati. Mirip di dahat beli ka pada baosang. Melang beli né di tongos. Mamitang lugra titiang. Rasa angob titiang ngantenang rasa pawinggil saking puri barak. Rasa-rasa sapamijel Ida Sang Hyang Indra, sané wénten ring swarga, kamanah titiang. Kabéh aré kadampingan antuk para sujanané sané kalintang. Inggih, Ratu Agung Putra. Ampura titiang. Boya titiang ngacung sapamedanan Cokor Déwa kadi mangkin, ten wénten manah sapunika. Sangkan mula, sangkan mula, manah titiang mantenang sapamedanan Cokor Déwa. Kéwala naler wénten suksma akidik ring manah. Napi mawinan punika? Matiosan pisan tata wedanan Cokor Déwa. Bandingang kén sabai-bai ring titiang Cokor Déwa ring. Napi wénten indayang kéning titiang Cokor Déwa. Paman Agung, tatekaning Paman Ratu. Yan di pelangan jani marasa rahayu bagia gelah. Mapan Paman makejang suba pada napak. Lakar nyanggra buat sapamedanan gelah. Di pelangan jani Paman sing lakar nyandang, bas sanget ngajung pamuputan gelah. Jeling gelah masih ka Paman ané ngelahang. Pamekas ané mautama. Mula ada ané lakar raosang gelah, abesik. Paman kadén suba nawang. Gelah nglarang sané kaucap, nyukla brahmacari. Gelah ngisi gumi dini di Soba Dwipa, sing ada dampakné, prameswari ané nampingang linggih gelah. Ané kaping dadua, ada adin gelah nunas ajah di pasraman Megawangi. Di Pepradi suba madan Panamaya. Ia dipatut jangkep palaki rabi. Yén sing gelah ngicén galah, ia diapang alaki rabi, gelah rumasa pelih. Yén bang gelah iadi majalan, satmaka iadi nglangkahin karang bulu. Né ané suksekelang gelah, nang Paman matur kéné gelah. Inggih, Ratu Agung. Kadén titiang ngenapi suksekelang pikayun Cokor Déwa. Yén indikan kurénten Ida Hyang rasayang titiang, nénten Ida jaga madué pikayun sumenia ring kurénten Cokor kadi punika. Duaning mangkin Ida mlajahang angga irika ring pasraman Megawangi ring Ida Dang Guru sané luwih. Janten Ida uning ring kawéntenan paripurna kamargin. Sampun punika, panggih. Wah, mamitang lugra titiang. Dados indike punika banget sungsutan Cokor Déwa ring kayun. Cokor Déwa boya sangang ngawérah. Dados raja dikiring Cokor Déwa. Sakita kayun Cokor Déwa, wantah Cokor Déwa sané gumanti kawenang. Tamiak kenten purun ipun petang dana, Bapak. Kawénten kayun dadi nyukla brahmacari, dan nika sampun umah ring catur asramané, Bapak, pamekas brahmacari asramané sampun umah. Kawenangan Cokor Déwa taler mamargiang punika. Man, disubané pada tetekang gelah atur Paman makadadua, dadi to nama kejang bener. Ada pangenjuk begitu, satmaka Paman ngicén gelah majalan, pang ada tuut gelah hukuman gelah. Nah, pamekas jani kéné. Paman kadén suba nawang. Nggih, nggih. Unduh wewangunané dini di puri. Sajeroning puri kita karana dadi makejang suba mada padan jangkep. Sing ada céda nang abedik. Sakéwala mapan Paman makadadua, sukserahang gelah wewidangan, Paman Ngurah di penepi kauh, Paman Agung di penepi sisi kanan. Gelah dot nawang, pamekas suba pepeti. Nang Paman Ngurah matur bareng kén gelah. Inggih mamitang lugra Ratu Agung. Yén indik upeti saring jagat duéné. Sané kagamel antuk titiang kadi atur titiang sané sampun ngiring Cokor Déwa. Asibak kauh sané damel titiang sampun sami asiki ten wénten cunduk kantun ipun makta upeti duéné. Sami kadi sesurate ring puri sampun mungguh irika sami. Banyak Cokor Dewa sami tahu. Man, ini titiang. Paman Ngurah Pamungkas. Yen buka keto atur Paman, gelah marasa ayu bagia. Inggih. Disubane makejang pipil ane ada di puri, sing ada nang aukud, panjak di penepi kauh, lakar ngaturang upeti mai ka puri, dadi makejang suba pada kacangkep. Lanturang pajalan Paman. Inggih, inggih, inggih. Pamungkas, Paman Agung. Mapan Paman pinaka amangku gumi di Puri Sloka Dwipa. Gelah masih tuat nawang. Kengken milih pepidang di puri kami. Nang matur Paman. Inggih lugra titiang. Kawiyaktian enten lempas kadi baos Cokor Dewa. Maka sami pikayun Cokor Dewa, patitih Cokor Dewa. Ritatkala ngamargiang sane kawasanin Sang Kerti. Bilih-bilih mangkin dana Kerti. Sangkaning upati, upeti jatuh saking ipun panjak sampun katur makasami, Bapa. Yen indik among-amongan titiang, Bapa. Banggiang teh mangkin. Rasa sampun sami pun. Juru raksana sane wenten ring penepi siring kaget kangin sampun katurang, ten wenten linyuh angan mantra, Bapa. Kadi sapunika, Bapa. Nen, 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 ni. Lugra titiang nyenak didik. Baos Cokor Dewa. Dadi disubane beli matur ring linggih Ida Dwagung Putra. Dadi jeg prajani tiis peluh beli. Saga sebeng beli jeg mengos pisan. Nang lan beli matur, inget-inget kang raga malu. Pang sing ucap-ucap ini, singsal kén pelaksanaan ini. Mapan ada baos Ida, muriksen, murkuti Ida. Nanti kali beli malu. Wéh. Dong kéné unduké. Beneh banyak-banyak makoongan makejang. Jani lén kipekan raka Janapatih. Disubané liu man lingkung nopeti makarang patian. Dong murah abon terjadi. Nyengokin anaké publik, korupsi kan jani, kéto nyak murahan. Wah, adi beli salah tampi kén raos tiang. Salah tampi, Beli. Tiang ngenjuhin beli raos kéto. Pang sing tiang beli, ada kén banyak-banyak aja jaba. Yén mula saja, cara keneh beli jani, to aturang ring Ida Dwagung beli. Man. Nang ngudiang Paman merebat di ajeng gelah. Nang nén malu dah. Man. Nang ngudiang lengser sebeng Paman. Yén depang di ane seberiwang. Repatih amangku bumi, sing taén ngaba sumita di buka kéné. Sakéwala di pelangan jani, da Paman salah tampi marep kéné gelah. Akéngkén atur Paman ané marusan, kadi rasa makejang maimpas. Guru raksa ané ada di wewidangan Paman dadi sing patuh aturé marep kéné gelah. Kadi rasa atenga payah gelah di sisi kangin sing taén lakar ngaturang upeti ka puri. Nah, kéngkén sing dadi kéné. Nangda Paman maka kebangan. Napi men atur titiang ring Cokor Déwa? Kawiaktian titiang matur sampun ring ajeng, inggih, inggih. Menawi ta titiang sampun don ring manah mangkin. Titiang sampun werda, titiang sampun tua, sampun ruyun titiang kadi mangkin, nénten mampu titiang atur ngayah ring Cokor Déwa. Kadi sapunika menawi ta kayun Cokor Déwa nundung titiang saking silih mriki ring puri. Nggih. Dadi kéné. Kéto pasaut. Yén kéto pasaut beli, rasa cara nak kepeleg beli. Sing ngenasang rasané beli, corah malaksana, cara negak gedebong, tau kénkén beli belus, mawinan kéto beli sing Gagal! Paman! Hop! Karena kuétan atutan panjang titiang matur ring Cokor Déwa. Cutet titiang masangké ring Cokor Déwa, kawiaktiané ring lapangan kadi sapunapi. Titiang pacang maserep, pacang ngecék dulu ke lapangan, bukti kadi sapunika. Paman. Raos pamané né ané mula tiang gelah. Makejang juru raksa ané ada di wewidangan paman patut maitungan ajak paukuran paman. Mapawanang pitung dina, paman nangkil ka puri, uningang ané sujati, da paman matur ané tuara ada. Jalan, Paman. Nggih. Nggih, Ratu Déwa. Titah Cokor Déwa tunas yang raja tanah Cokor Déwa. Lawan. Ini Ratu bagian tiga. Sanget san sanget beli. Salah tampi ké pangenyuh tiangé. Kadén beli tiang bisa ngeliak, bisa neluh kadén beli, mawinan beli ngelaib tatkala paang tiang beli nyama. Dong saking kéné ban murah. Ngentuk anak beli, dini jani dini di paseban. Yén rumasan ten beli té murah jani. Waluya cukul banyak kanggo adan itungan murah. Waké cukul kudu sing keterima, kénkén atau waké endah. Gagal. Yén kéné pelih salah tampi beli kéné raos tiangé. Kena titiang melah rasa tiang manyama, ngaénang beli tongos, ngaénang beli tegak, pang sing kadi kembali céda ké banyak-banyak. Yén dadi ida tiang majak magedung wirasa, isin basang ané gedé to, da menék aba ka polo, yolas tiang ida kéné. Nah, yén ba sing trima beli kéné raos tiangé. Beli nak pisan, beli nak areng ké duka da tiang. Jalanin, jalanin pelaksanaan beli di tiang cutet ka bawah duka da tiang. Cicing, cicing, murah. Nah, sing lebihan amun songkokak ke dalam pemilih cainé. Nagih si bakal ngalih menang. Yadiastun pepadon Agungé ada di ujung di empo ini, dia sing ada yang kalah. Nuka ngalih serah, maka bertegak, Bang Idang nguguk salah cainé. Bangka cai, cutet ya lo. Dia nyampe, tapi lu kalah, wah, dia tak suka. Aji.